salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda, DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Pamaskong padala, NL Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang hindi nagkakaingatan.
padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max
Sigurado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 21 nakita kan bulan na Oktubre, daw po kita nin Martes. Ibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindo na Toralio sa mga pong chief technician. Tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Taga-angal ngunyan ang mga taga-ringkunada talagang maharasahas ang panahon. Sabi nga ni kan sarong kapitan na nakaulay ko, mirigos na nga ako talang angsa. Ay makonsuelo. Pero ano ba? Okay lang. Kaya dyan po sa sentro ka na siyudad din iriga abang riribok mga nakagamit ng generator. Ini po ang problema pag huruhalawig na brownout na sinasapo kan ringkunada area kan Casoreco 3. Kuta ma-brownout man duman sa Casoreco 2 kaya lampig oktaba baga. Pero sa katapusan na kan bulan na Oktubre o Oktubre 26 kaya dito idadagos so brownout duman alaw na Domingo. Sa bagay dakol kayan maapiktaran kung arog kay ning aldaw na may mga laog sa trabaho, may eskwela, siyempre prakasado po ang transaksyon tapos sa mga eskwela at ang aning grabe na ang holiday basta igwa po nin raot nin panahon nagdedeklara nin holiday nag-suspend ka na klase kaya ini po ang dakulang perwisyo sa satuyang mga kababayan pag arog kay ning siga na brownout. Ano po naggamit ng UPS kundi garubudol niya kung UPS na niya. Sabi minimum 8 hours ginamit ko duman sa harong mayo man ba nin signal daw ang brownout igwa nga nin internet ay butig. Dahil na po kung magpadara kayo ng maro UPS na ini garo budol na naman. Minsan, ini pong mga sa online may halong mga panluloko. Itong Solar Blink ngaya. Kunyan ngaya. Gamiton mo kamahal pati. Mga 700. Buy one take one nga. Ginamit ko sa motor ko. Dahil lamang baga nag-biblink. Kanya ako talagang matindihan mga budol ngunya ng mga panahon. Kaya dahil pakatiwala sa mga online sa Facebook grabe po, mga dilensya posible, mga modus operandi ang ginigiribo. Pag
hinapot mo kung may warranty, legit. Ang simbag perming amo. Alagad putnay. Kaya inipuan na dipisil. Duman sa mga miyembros man ka na media, digdi po sa Rion kan Bicol, ingat-ingat po kita. Talagang dipisil. Ding pagkakabadil ki Noel Billion Samar, karong journalist. Tapos nagtatrabaho sa ITV diyan po sa Ciudad Can Legazpi. Pinadil siya duman sa Ginobatan sa probinsya po kan Albay. Sa sarong press statement na ipinaluwas man ni Congressman Adrian Salceda kan tercer distrito kan probinsya nin Albay, kapit sa shooting incident na nangyari kay Noel Billion Samar. Subot siya ma-offer nin reward na 25 mil pesos sa isayman na makakapag tukdo tin informasyon sa pangyaring pambabadil kay Noel Billion Samar. Kaso udma ang reward money ito turned over sa Philippine National Police. Yun mataw nin reward sa informante na makakapagtaw po nin informasyon na beripikado as in may kredibilidad. In addition, I am providing another 25,000 to assist the family with their immediate needs during this difficult time. I am relieved that Noel is safe. I urge the authorities to ensure his continued protection and to bring the perpetrators swiftly to justice. I vehemently condemn this act of violence. Such attacks have no place in a civilized society, and is certainly not in the political life of Albay. Any attack on the media is an attack on our freedoms. As public servants, we must always uphold respect for those who report, question, and critique us. My family has practiced constant kindness even in the face of unwarranted media criticism. I call on all Albayanos, public officials, supporters, and citizens alike to stand united against political violence and to uphold peace, civility, and respect for the rule of law. Morning man ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur digdi po Ciudad Can Irga. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo asin sa Gabusagan Tabay. Talagang eksakto ka sa bago tabi Karondang Philip alas 6:30 ning aga. Nagparong na sa kuryente pag NGCP talaga ang nag-schedule ning brownout dahil talaga napalto sa schedule kang pagparong kang ilaw. So kadakol kita mga kababayan ang nakasabay niya to ng mga napasiring sa syudad ng Naga, mapalipot, grabe ang init na mamatayan mo niyan, hindi sa syudad ng Iriga. Daw pag kasureko karon ng Raquel na paltos? Ang kasureko, iyo talaga, minsan, ang schedule ninda alas 7, minsan na parang mga 7:30, alas 8, pero ang karahayan sa NGCP tabi karon ng pili. Pag sila nagsabi baga ngayang eksakto alas 6:30, ma-brown out, maparasok talaga kuryente, pero ang pag-restore, ang pagbalik ng kuryente, talagang minsan naaamayan, basta NGCP talaga. Tang sabi baga kang NGCP, sa abiso ninda, na as long as na natapos na ang pagpapakaray, maski bako pa duman sa schedule, kapag balik ang kuryente, ibabalik na ninda. So, yan ang karahayan kang NGCP. Minsan ang kasureko, napaltos, minsan naamay man. So, may saka ang kasureko, Karondang Raquel, mayong notice pag nagba-brown out. Oy, igwa man. Igwa.
page, ikaman talaga. Dahil minsan bigla na sa naman pinaparalsok. Sabi kaya baga kay Ma'am Ann, kaya siya pang tagapagtaramkan sa Tuyang Kooperatiba, may unscheduled brownout, may scheduled brownout. Siguro kung minsan nakaka-experience kita ng pagpalsok ng kuryente, iyan yung sinapod na unscheduled brownout na Bicaro ng Philippines. Pwede, sir. Opo. Sa satuyang heras na impormasyon sa Lado Lokal Tabi Karon ng Philip, ang Departamento de Salud Bicol nagpagilumdum sa publiko na importante kitang maglikay sa mga trangkasong hera nga darakang influensya like illness o ining inaapod na ILI, ito mo sa mga nakakaulakit na helang, darakang manlain-lain na virus o bakterya na nag-aatake sa satuyang dungo, lalanuan asin sa satuyang pulmon sa baga. Kaya dahil na maging biktima, gibuhon ng mga lockdown para protektahan ang sadiri, pamilya asin ang bilog na komunidad labang hindi. Kung magigiramdaman mo tabi karon ng Philips, ang influenza-like illness, may mga porsyon na duman sa Metro Manila na nagsuspindikan sa idang klase. Huli takadakol ka mga estudyante, ang nakakasapar ning araw kay ining sintomas, ubo, abo, tsaka ito bagang makulog ang lalamunan. Na bako man tonsillitis pero garo ang inapod kay dito bagang diphtheria na mostly ang diphtheria sa mga aki lang yan na nakakasapar kay ni pero ngunyan maski mga gurang na tinatamaan na kay ning hilang na ini dara naman nga niyan kay ni naglalakop na virus na naman sa ngunyan ining influenza like illness o ILI. Kaya ang pagirumdum sa Departamento de Salud Bicol Tabi Karon ng Philip, always exercise the proper hygiene. And kung pwede na magkusa na kita magsulot ng face mask, urog na kung may abo kita, may sipon, saka urog na kung maatindir kita sa mga social gathering na day niya to may iwasan ang pagruso ka mga tao kay puhanda magsulot kita ning face mask. O obligadohon ta may mga local government units na tabi karon ng Philip duman sa National Capital Region na pinag-oobliga na talaga ang mga namamanuaan na magsulot ning kunyan face mask. So ang abiso kunyan sa Departamento de Salud Bicol na habang dai pa ini naglalala igdi sa Rion Bicol, particularmente na igdi sa probinsya ng Camarines Sur, magpusa na kita na magsulot ning face mask tanganing dai na kita makaulakit or dai na kita maulakitan. Ta ini transferable kaya di talabi karon ng Philip tan sabi nga ni kanina ko kaday ni true airborne. Girumdumon pa kang Departamento de Salud Bicol tabi karon ng Philip ang virus dai naghihiro, hindi kita mismong tao na carrier kang virus, kita ang naghihiro, kaya kita ang nakakaulakit sa satuya man sa nang kapwa. Sabi kan iba karon dang Raquel, ungaw-ungaw. Pag naungaw-ungawan mo nga ako, tapos ayo. Maringan ni tabi karon ng Philip, mayo na sining issue kay ning COVID-19. Takong siguro kung ika pang COVID-19, ito namatayan ko sa loob ni duwang semana, pati ang namamatayan mo si po tsaka ubo baka na COVID na kita ang iisipon sa satuya. Kaya sabi ka sa kangon yan, mayo ng lockdown. Dito na nga ni dahalaton na mag-lockdown takong inidaanghel lang na ining influenza-like disease na sabi nga ni kaya illness o influenza-like illness maglala possible na magkaigwa ni araw kaya na senaryo pero pinagsyato sa ngunyan kang kang DOH Bicol na bako man ini sinlala kay itong virus na darakang COVID-19 na halos talaga nagkaigwa kita ning lockdown, totally lockdown, tsaka itong mga daily ways niya to, itong aral daw niya tong routine na ulang kay itong COVID-19. Kaya nga niyang abiso niyan kang Departamento de Salud Bicol, daina ito sana mangyari. Kaya kita mismo na kag persona naging responsable kita, dahil na kita subuon na mag-wear ng face mask o galion na niya to daayan, maski may abo kita umayo, tanganin din kita maulakitan sa kaday kita makaulakit. And ang abiso kang DOH Bicol tabi karon ng Philip, proper hygiene, mag-sanitize, always wear, sabi nga ni permida ang maggamit ng alcohol, 70% any brand, basta 70%, tsaka drink more water and sleep properly, tangani daan sa tuyang immune system mas mapusog. Ta ini pa nagtabi karon ng Philip, ining helang na ini na influenza-like illness, ang enot na natatamaan kay ni ang immune system. Ta kung bako daw masyadong stabilize, bakong makupusog ang panangga niya to sa mga helang, mga virus, dyan yan, madaling tamaan. Ang immune system, iyon da ang shield
kan sa tuyang lawas kontra sa anuman ng mga kahilangan, bakterya o virus. Kaya sabi kang DOH, o galion na magkakan ng green leafy vegetables and inom ng vitamin C para pampapusog kan sa tuyang immune system. Magkakan pala ng green leafy vegetable, di an mamaon pala, pwede. Green ito ano ito, napaw pala green. Buyo baga green. Ay, yung pala buyo ba kung napaw. Ito pala na napaw pang dapo sa aki. Kaya nga ni baga so sanggo ng panlungsod kay to kan iriga may pinasar na ordinansa si dating konsyal Sani Maestrado na bawalan para mama kan may COVID. Paano kayo si dating Dahil magpakalutab kung sain-sain. Paano magkakaito tabi ka nun ng Philip na ginunduman ko si Consyal Dante Oliva para mama? So anyway, sabi ka rin na Philippine ang update na pinapapaluwas pa lang ngunyan na advisory kang DOH Bicol. Salamat pala, napahirasan kita kaining informasyon na ini kan sa tuyang kaibanan dyan sa kunyan, pollution sa Naga. And duman pala sa naghahapot sa tuya karon ng Philip kung kumusta na pala ang update kay tubagang katrabaho, kaparehan niya to, katrabaho niya to sa media broadcasting industry, si Sir Noel Bilensamar. As a point of time, dahil papipapaluwas kung kumusta na kamugtakan kay ni, pero iniyaw na duman na confine sa Legazpi City duman sa BRTTH ta kasuod ma minilipatin ta dai na kaya sa sitwasyon kay ni duman sa Sarong Hospital sa Ligao City kaya outright pinagdara na ini duman sa syudad ning Legazpi. Asa sa ngunya tabi karon ng Philip padagos sa maiwas na ginigibunan operation kang PNP sa Ligao katuwang naman ang Police Regional Office number 5 ang PRO 5 ta nag-abiso na may nangapudan na si Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pino Ogarbin Jr. na dapat natawan ini magkakani kong aksyon, paluwas tulos kung si Isay maaraman kung si Isay ang salarin sa pambabadil sa satuyang kaprofesyon sa broadcast industry as in satuya man yan na nagtatrabaho siya sa satuyang sister station sa DWIC sa syudad ng Legazpi. Si Sir Noel Bilensamar, siya pinagbabadil habang duty yun na pala tabi karon ng Philip Kasudma na alas 9, tang program pala kay ni alas 10. So dyan sa may parte kang ginubatan, pigpauranan siya ning bala. Sigun sa nako niya itong informasyon, siyam na bala ang nasa parkay ni sa iyang lawas. So yan tabi karon ng Philip ang update sa saro na naman na tinambangan ning pambabadil na sarong taga-media dyan sa probinsya ning Albay. Dugan na barata sa lado lokal para sa Radyo Ronda, Nakakaseres, reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Mampo kita sa banuan ka na buhi ka marinisur ining dapit sa press release na pinaluwas ni Police Major Benchito Bisarello na Chief of Police Releaser Police Staff Sergeant Juna Mkien MCAD PIO buhi MPS nagserbi ng search warrant duwang suspect arestado sa pagbalga sa Republic Act 9165. Duwang individual ang naaresto sa ikinasang operasyon kan mga tauhan kan Buhi Municipal Police Station matapos ang matrayumpo na pagsiserbi kan search warrant para sa pagbalga sa Section 11 and 12 kan Article 2 kan Republic Act 9165 o ining inapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa Zona 4 kan Barangay Sagrada Buhi ka Marinisur kan o Kasudma sa bisa man kan search warrant number IR-2025-53 na ipinaluwas ni Honorable Martisa Enoela Rodrigueza, Executive Judge kan RTC Branch 37 sa siyudad kan Iriga nagsagibon ng operasyon ang MDEU kan Buhi MPS sa panganot ni Police Major Benchito Bisarello Akop na sakote sa operasyon an sampulong sachet niyan pinagtutuburan siya buna may timbang na daim mababa
asin di masobra sa tulong gramo asin may kantidad na 20,400 pesos. Kaibahan ng mga drug paraphernalia, pinagsagibuan markings, inventories and man dokumentasyon sa presensya kan mga insulating witnesses na kinabibilangan man kan sarong barangay official asin media representative nyantras na nakarecord sa duwang body-worn cameras. Ang mga suspect an pinaaram sa indang mga diretso sa irarom kan Miranda Doctrine dinara sa Buhi Community Hospital para sa medical na eksaminasyon asin day nagaloy sa Buhi MPS para sa tamang disposisyon asin pagpaplantsyar nin magkakanigong kaso. Padagos ang Buhi MPS sa pagpapautob kan mga operasyon laban sa illegal na droga tanganing mamantinir ang katuninungan asin kaligtasan kan sa tuyang komunidad. Ini basado man sa pahayag ni Police Major Benchito B. Cerillo, Akop, Buhi Municipal Police Station. Good job sa PNP Buhi. Sabi man kan iba sana ipadagos ang pagdakop sa indata garo nagdadakol na naman ang raot ay pambira. Una ko raot nagdadakol na naman sinda. Mantang sa Banawaan man ka na baaw na nasa 2.8 milyones na kantidad kan Shabuan nadakop man sa buy-bust operation sa sinambit ng Banawaan. Dai mababa asin dai man masobra sa 414 na gramo kan binagtutubudan Shabu na nagkakantidad ng 2.8 milyones na pesos. Ang nakuha sa sinagibong buy-bust operation pasado alas 8 nin Banggi. Ang nagtalikod na aldaw sa Bulwang Baaw, Camarines Sur. Sigun sa report, tulos man na pinag-aresto ang suspect na pinagbisto sana sa alias na Tuti matapos na magpabakal o pabakalan ang pusher buyer ng pulisya ng sarong pakete kan pinagtutubudan Shabu karibay ang 10,500 pesos na bodol money. Kan kapkapan ang suspect na recover pa halidigdi ang tulong bulto kan plastic na may laugman kan pinagtutubudan Shabu. Pero sa suspect tulo pa man na individual ang naabutan kan mga operatiba sa lugar na nakuhaan man nintig sararong pakete kan pinagtutubudan illegal na droga sa indang bulsa. Presente man na nakakulong sa custodial facility kan Baaw Municipal Police Station ang apat na suspect na pinagtago muna ang pagkakabisto kasunod naman sa Republic Act No. 10173 o ang Data Privacy Act. Mag-aatubang ang mga ini sa kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o ang inaapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sabi man kaining mga netizens, daiman ini nararaya o daiman yan maraya ta pagpianansan luwas man sa rehas na bakal asin baka igwapa yan ang mga nagpoprotekta kaya makusog ang mga buot. Sain na po nindo irerepak yan nakuha nindo sain na po kayan deliver nindo. Kulok na sistema kanlay kulong man laya liter pamira. Wala toong buy-bust paglipas kan panahon mga nasa luwas man sana balik dating gawi mas naging hybrid lugod sa pag mamaagi. Kung si Duterte malamang kwento na lang sila. Tokhang ulit tapos laya balik sa dating gibo. Sir, Irga City is different from Baaw. Pakipakarahay man po. Dapat concise and credible and detalye. Puro sa Camarines Sur ang bagsakan kan De La Rosa. Ano yan? Villa Puerte, maghiroon na kamo dyan. Sa
nasosyabo, dapat ipahiling kan mga pulis na nagdakop kung sa nasosyabo, dapat ipaanod na sa waras, baka itago man sa nanindaan. Anong magiginibukan na sa provincial or local level na nagsusupply igwanin puder sa nasyonal? Adaw ta habong pangaranan, ibugtak na ang pangaran, baka sa aga na naman magpabakal liwat. Kada nadadakop, lalo na ang darakulang sira, dakula man ang kas na kinuko akan mga nagdadakop. May kwarta na, tapos na post kon pera na kuha sa inda. Mga sir, day man baka pwede ng laban naman para mas okay ang barita, para mas magayon istorya man kan buhay kan mga dealer. Kaya na sin user, useless kaya ang pangit na barita. Sa agdangan pada kadakol, sayang kamuman sana nagraut kan banwa na baaw pangkaon na napayan pasiton. Diyan nga ni sa Santiago, digdi sa syudad kan Iriga, igwa naman daw mga nagagamit, ani ba pati da, mga tugang nyatong itom. Ay, ano na pong droga ini? Lakop na naman baga. Si Tatay Digong, puro kamutukhang, mga sulbudo. Kamu papalibryon pag kamu na dakupan ng droga kan panahon ay tokhang may tanim baril pa. Yan po ang kaibahan ngunyan. Ngunyan kaya pagkulo nga paluwason, kapag piyansa taadto na naman, nagbariwas na naman sa droga. Ay indah, kaya dahil nakita binsido sa kampanyang ini laban sa illegal na droga kung luwas laog sa preso ang mga nadadakop na suspect. Nagbabariwas nin illegal na drogang shabu. Baaw, pero sa lugar kan nakasurat sa ikaduang picture, Naga City. Dapat day pagrouton, baka manggot saro dyan sa agdangan di ay nindupig dadakop ko sa iguana dyan ano to balay silangan to istaran kan mga rehab iguana lugod dyan mga droga. Ay ano yan? Anong nangyayari sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency? Kamu baga nagbubugta kayo ng mga rehab na ini? Bast palan, ipapaluwas pag nagkarilingawan. Pakarhayaman tabi kan detalles nindo sa syudad kan Iriga, mayo sa Bulwang Baaw. Tapos ito na picture Naga City, ton Arambugan. Dagosan maugmang aldaw mga drug dealer, mga hoben, herakman kan mga nabibiktima. Ang bagong Pilipinas. Dati ang istorya kulay pulaan demonyo sa Pilipinas. O sa sosyudad, ngunyan sarong dugo na palan ang mga ini. Pambihira. Kondinarman kan Albay Media Practitioner o ining NPC and shooting incident. The National Press Club of the Philippines strongly condemns the shooting of Noel Billen Samar, a local media practitioner affiliated with Kadunong ITV and DWIZ, who was attacked this morning. Kasudma sa Kalabaan kan Maharlika Highway, Barangay Morara, Ginubatan, Albay. Initial reports indicate that Samar, 54, sustained a gunshot. Wounded
was immediately rushed to the Bicol Regional Training and Teaching Hospital in Legazpi City, where he is currently undergoing medical treatment. The motive behind the attack is still under investigation. The NPC welcomes the immediate response of the Police Regional Office 5 and the Albay Police Provincial Office, which have launched a hot-ports operation and established a Special Investigation Task Group o ining inaapod na SITG Samar to ensure a thorough probe and the incident. We call on the Philippine National Police, particularly Police Brigadier General Nestor C. Babaki Jr., Regional Director of PRO5, to exhaust all efforts and identifying, tracking down, and arresting the perpetrator of the soonest possible time. The club also urges authorities to determine whether the attack was related to the victim's journalistic work. The NPC stands in solidarity with our colleague Noel Samar, his family, and the entire media community in Bicol. We denounce this cowardly act of violence against a member of the press, said NPC President Lionel Abasola. The National Press Club reiterates that violence and intimidation have no place in a democratic society. Journalists must be allowed to carry out their duties freely and safely without fear of retribution or harm. We call on the government, law enforcement agencies, and our fellow journalists to unite in ensuring that justice is served swiftly. Every attack on a journalist is an attack on press freedom itself, Abasola added. Linawon talang po yung ipinaluwas ka na Camarines Sur Police Provincial Office, home of Kaugma Caps, sa pagkakadakop ka ining halos 2.8 milyones na shabu from HBI target and drug operations for suspects arrested. Baaw Camarines Sur with a Chief PNP's tagline, bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Which is aimed to ensure peace and order, public safety and security. The Camarines Sur Police Provincial Office, together with CPS, MPS, and PMFCS, under the distinguished leadership of Police Colonel Virgilio Olala Jr., Provincial Director, conducted different police operations in the province of Camarines Sur to witness. Camarines Sur Police Provincial Office Intelligence Unit and Provincial Drug Enforcement Unit, upon the directive of Police Colonel Virgilio Olala Jr., Provincial Director, together with BAO MPS, SQU5, PD Agent, PDEA Camarines Sur, in coordination with PDEA Regional Office 5. At yan, ipapadagos po niya to yan. Field Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Philip sa Satuya Pagdugan na impormasyon sa dati lokal, binilog na sa ngunyan kang Police Regional Office No. 5 o PRO5 ang Special Investigation Task Grupo SITG Samar kasunod ka nangyaring pangbabadil sa mamamahayag na si Noel Belen Ramos sa arong 54 anyos, affiliated kang Kadunong ITV asin kang DWIC Legazpi sa nangyari ka Ramos o Samar? Samar, tabi, Noel Belen Samar. Yan, sarong 54 anyos. Affiliated pala siya sa Kadunong ITV, saka sa DWIC Legazpi na nangyari ka sa Udmang, alas 9:05 ning aga, Oktubre 20, 2025, sa Purok 3, Barangay Morera, Ginubatan, Albay. Tulos man na naisugod din ni Tabi Karondang Philip si Samar sa Bicol Regional Training Hospital and Teaching Hospital o Bicol Regional Training and Teaching Hospital, BRTTH sa Legazpi
Legazpi City para sa atensyon medikal matapos ang nangyaring insidente. Katakot kay ni Tabi Carondang Philip, naglansar na ang PNP Bicol ning hot pursuit operation para sa agarang pagkakadakop kahit dai pa nabipistong suspect bandang inaaram pa ang motibo sa likod kang pambabadil. Nakipag-ugnayan naman ang ginubatan PNP sa mga katay kining Municipal Police Station para sa pinahiwas na dragnet operation na naglaag sa ning mga checkpoints sa mga pangenot na lugar para sa posibleng pagkakabisto asin pagkakaharang sa suspect. Tanganing masiguro ang focus asin coordinated na investigasyon, ipinagsugo naman ngunyan asin nagbilog ang Special Investigation Task Group SAMAR sinda mangingero sa investigasyon, paghanap ni mga CCTV footages sa mga katay na establishmento at sa pagsasagiban ng mga interviews sa mga posibleng nakasaksi sa nasabi ng insidente para sa pagkakabisto kang suspect asin maaraman ang motibo kang krimen. Matang maduon man na pinagkundina sa ngunyam ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang marahas na pag-atake kay Samar asin isinugo ng gabos ng mga concerned police units na paiwason ang pursuit operation asin parikason ang pagsasagibo ning hararom asin patas na investigasyon tanganing mapanimbag tulos sa lay ang nasabi ng salarin. Yan sa itong impormasyon halis sa location para sa RPN Diskaya Radio Ronda, Nakakasaras reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Ipadagos po niya itong manunungod bagadigdi sa ginibong buy-bust operation dyan sa Baruan ka na Baaw. Nagtalikod na petsa 19 alas 9:12 nin pagkabanggi Barangay Bulwang Baaw, Camarines Sur na nagresulta sa pagkakaresto kan suspitsadong alias Tuti 50 anyos may agom as residente kan Barangay Bulwang Baaw, Camarines Sur, HBI high value individual. Pagkatapos na magpabakal ng sarong pedasong heat-sealed transparent plastic sachet na may laog kan sinasabing white crystalline substance of suspected shabu sa pusher buyer. With an aggregate weight of MOL 10 grams seized from the suspect's position and control during body search were 3 pieces of not tied transparent ice plastic bag all containing white crystalline substance believed to be shabu. With an aggregate weight of MOL 397 grams placed inside a gray black sling bag also seized from the same sling bag from the suspect position was 1 piece genuine 500 peso bill bearing serial number EN 761433 as buy-bust money on top of 10 pieces of 1,000 peso bill of bodle money with combined amount of 10,500 pesos. Alias Tuti is included in the regional recalibrated priority database on illegal drugs, high-value individual for violation of Republic Act 9165 and confiscated from his possession is more or less 407 grams of suspected methamphetamine hydrochloride with a standard drug price of 2,767,600 pesos. These 3 other cohorts identified as alias Archie, 32 years old, single, resident Erga City, Camarines Sur, the street level individual, SLI alias Sanjo, 49 años, soltero, residente ka na siyudad ng Iriga, street level individual alias Juan, 37 años, soltero, residente ka Nabua, Camarines Sur, as in street level individual who were also in possession of illegal drugs, shabu, and were also engaged in the illegal drug transaction were arrested. The total quantity of illegal drugs confiscated from the arrested suspects was more or less 414 grams of suspected methamphetamine hydrochloride shabu with a standard drug price of 2,815,200 pesos. The actual markings and inventory were done at the place of the transaction in the presence of the arrested suspects and the insulating witnesses.
The arrested suspects were informed of their constitutional rights and were brought to Bao MPS for documentation, while charges for violation of Section 5 and 11, Article 2 of Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 is being prepared against the arrested suspects. The PNP officers and men of Camarines or Police Provincial Office are encouraging the public to report any crime incident or presence of any lawless element in their community to the nearest police station through PNP hotline number 911 or to call CSPPO hotline number 097011-68707 or 0999-6513177 and 09171-599-892 or send their message through the official CSPPO FB page Camarines or PNP PRO5 for immediate police assistance. Kaya dakul-dakul na naman po ang nagkadarakop na imbelto kan pagpabakal, pagbariwas kan Shabu, suyan baaw. Sa may istasyon kan tren, dakul man dyan, bawasan mo, bawasan man nindo. San Francisco yan, kung istasyon kan tren. Sa puso man ni Senador Loren Legarda, panahon na para i-update ang Technical Education Skills Development Authority na halos dai panababago punpakan maibugtak-an ahinsya tulong dekada na nakakaagi na nagatulak sa iya para isulong ang Senate Bill number 1413 o ang TESDA Modernization Act of 2025. Para kay Senador Loren, dapat nang gibuhon na angkop ang TESDA Act of 1994, Republic Act number 7796 sa modernong panahon ngunyan asin iayon para magkaigwanin bastanting kakayahanan sa tuyang mga kababayan tanganing makasabay sa marikas na pagbabago sa mga trabaho. Sa irarom ka na resolution o bibilugon ang mga alternatibong sistema arog kan recognition of prior learning micro-credentials in digital badges para bistoon ang non-formal o bakong traditional na pag-training asin itaguyod ang lifelong learning. Pakusugon man ang mga reforma sa TESDA, Development Fund, institutionalization kan mga scholarship grant, levy grant systems, as in regulars and independent performance reviews para masiguran transparency as in accountability. Duwaman kitang saro sa mga pinakamahigos na workforce and terong kinaban, responsibilidad man yatong mantiniron an employable, adaptable as in handaan sa tuyang mga trabador sa futuro, sabi pa ni Senador Loren na co-chairperson kan Second Congressional Commission on Education o ining inapod na EDCOM 2. Sinisiguro tama na lambang Pilipino iyon may kakayahan na magbilog kan pusog asin produktibong buhay, dagdag pa kan Senadora sarong National TESDA Kabalikat Award 2021 awardee. Di nagrahay na. Magahon pa sa naman nagpupuo na ang pagtataonin malasakit ka na Bicol Party List sa tuyang 1,500 na kababayan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Mainit na sampurado ang handog nyato sa mga pasyente, bantay sa hospital workers na padagos na nagsiserbi daw sa katahawan kan kapagalan asin puyat. Karong munting pamahawan na may kaibahan na init kan puso asin malasakit kan ako Bicol Party List serbisyong may puso gibo asin bakong taram. Di nagrahay na.
kumusta sa representante ka na Bicol party list si Congressman Jan Almario Chan, asin man kay Congressman Pido Garben, saka kay Madam Rosel Arminia, kay Madam Sally Loses. Kaya na lamang kita nagkakahuro harampangan mga madam, mga congressman. Maka sa maabot na Disyembre magkaharampangan na naman kita. Kunyan kaya medyo kunyan pabaga. Mainit pa ang mga isyo. Laban sa Bicol party list. Katabang na, kasurog pa. Hindi ngunyan, kalaban na. Ang kongreso ay enda. Hala pa man kamo. Para lalabanan nindo na Bicol, basta sinda nagigibukan sa endang obligasyon trabaho makatabang sa mga namamanuan maray na iton kisa ka ibang party list na udabas ang nagiginibo. Naghahanapan kan mga taga Camarines Sur ang Bicol Saro. Ano man yan, naman kayan, saro-sarong yan. Maray pang yan, ML party list, may naman sa kan Bicol party list para sa mga Bicolano. Pero nga ito na Bicol sarong ito, naagtakit angod. Ipigpahayag man ni Cardinal Pablo Virgilio David na igwang nagkaperang mga legislador ang nagrani sa iya sin nagkumpisal na imbelto ang mga ini sa anomalya sa flood control projects. Di nagrahay na. Naghagad subot ang mga inin spiritual na giya huli sa indang nagibo. Dugang Pakan Catholic Bishops Conference of the Philippines President asin Caloocan Bishop na ang mga imbelto na politiko an labi ang pagbabasol. Dahil managtaunin anuman na pangaran ang kardinal alagad sinabi kay ni nahali sa Senado asin Kamara de Representantes ang nagrani sa iya. Gabos subuot na mga inian na garo namuklat na sa sendang mga ginibo. Marumduman na nagkapirang beses na nangapudan si David sa gobyerno na pakusugon ang kampanya kontra sa korupsyon. Reside daw yan ng mga politikong yan. Sagin-sagin sa namang kamukurkumpisal din nindo ibinabalik ang mga kinurakot nindong kwarta. Pumondo daw kamo. May pagsusulit kamo. Ang pangapudan baga sa Indo, ibalik nindo sa kwartang mga hinabunan nindo sa gobyerno. Kansilado naman na kansilado na naggalaog sa Bicol University ngunya na aldaw na Martes. Inian kasunod kan insidente sa kasagsagan kan biyo hataw kun sa indakul na mga estudyante ang nakamati nin sakit sa paghangos asin nawaranin malay dahilan subuot sa pagkasuffocate sa smoke bomb. Sa tao kaya kan pagbabayli kan mga estudyante para sa tauna na hataw asin naggamit ni smoke
smoke bomb bilang partikan props. Halaga dai subot ninda kinaya kan nagkapirang mga estudyante an asuka ini. Labit pa man sa insidente yun pansamantala man na pinagkansilaran mga sports activities tapit sa Bicol University Olympics 2025 tanganing tawandalan ang pagpapaumay kan mga estudyante. Nakapuli naman sa indang mga harong ang mga residentes na nagibakwar sa probinsya kan Catanduanes makalisan na pangrarapado kan nakaaging bagyong Ramil. Sigon kipulis sa probinsya o Sigon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Catanduanes Emergency Operations Chief Roberto Monterola sa kadaklan na residente sa nagibakwar sa mga probadong harong magin sa mga designated na mga eskwelahan sa lugar. Wala man subot sindang mga na-registrong untoward incident durante kan kalamidad. Nakabalik naman subot ang mga parasisira sa sendang hanap buhay huli sa presente, naging kalmado naman ang kadagatan sa sendang probinsya. Mientras tanto, nagpagirumduman si Monterola sana mamanawaan na magtinir na alerto huli sa umakan mga posible pang mabilog na route nin panahon ngunya na bulan nin Oktubre. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdum. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari na nagbabase agri-cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Cuban Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng klase agri-cooperative. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home.
Misis, ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kanto, sagkod ngunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier. Mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan sa M. Lulier. Aming pinagkakaingatan, madalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
po kita rig sa tuyang programa. Igwa na kita ang 7 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Musta sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kan Baaw Camarinesor kay Vice Mayor Kuya Tan. Konsyal Siway Malasarte. Konsyal Kiko Rivera. Kumusta man ki punong barangay Nini Ablan, ki Cristina Naiti Magtarayo Pahardo, dyan po sa San Nicolas Baaw, asin ki Kati Sumayaw. And syempre, ki Mading Rose Batan, ki Miles, asin man ki Miss Ana Provel, dyan po sa Salvacion, Suyan Baaw. Kondinarman ka na kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Albay Chapter na pambabadil sa media practitioner na si Noel Samar sa barangay Morera, Ginubatan, Albay. Sigun ki KBP Albay Chapter President Renard Sevillano sa bagay ni ini na dawa iba-ibaan organisasyon ang kinabibilangan kan mga media practitioner sa probinsya nakulgan man sinda sa sinapukan sa Rose sendang mga kaibahan. Nagdaraman subot ininin takot asin kaaditan an insidente para sa kaligtasan kan sendang mga kaibahan sa industriya. Sinabi pa niya na patungkol sa realidad kan trabaho kan mga nasa media na daiman may iwasan na may makabangga na mga makapangyarihan na individual o may daiman nauugmas sendang mga pahayag. Naman doon pa man kan opisyal ang gabos na mga broadcaster, journalist ang dapat protektahan asin maghagad nin respeto sa indang trabaho sa tao kan mga hamon. Gusto manindangon yan ang marikas na paninimbagan kan mga tawong nasa likod kan pambabadil kisamar. Aning makamtan kay niya nostisya sin panahon na subuot tanganing ipahiling kan mga otoridad na may ngipon anlay. Bukas man ang sendang organisasyon sa anuman na magiginibuninda para makatabang sa pamilya kan nasambit na media personality. Naibong kan mga insidente ng apudan man si Sevillano sa iyang mga kapwa media practitioners na maging maingat asin padagos na maging mapagbantay asin responsable sa paghatod nin bareta. Kaya ingat-ingat po kitang mga miyembros kan media, lalong-lalo na sa tuyang pagtataram ta minsan dahil taman maiwasan kaya minsan may mga naspasapyutan kita. Normal, parte kan trabaho. Hindi man magabot sa puntong titigokon kita, tutok hangon. Nagarusala naman po yan. Kumbaga gusto kitang patuninungon. Sa bagay, itong aning nangyari kay Persilapid, sagkod mo niyan, mayo baga. So, mastermind na pinagtutukdo. Naiupuan ng belto sa pambabadil sa komentarista, broadcaster na si Percy Lapid. Nagsunaan manin sarong prosopestoan makabayan black kay ba sa pambansang lakas ng kilusang mamalakaya kan Pilipinas o ining pamalakaya napigapod na House Bill number 5606 o atin ang 15 kilometrong bill sa Kongreso kasudmang Lunes, Oktubre 20. Obheto kan prosopesto na
magtaon in eksklusibong diretso sa municipal as in small scale na para sisira sa laog kan 15 kilometros na coastal zone kan nasyon. Sigon ki Pamalakaya Chairperson Pando Hikap, simbag ini sa desisyon kan Korte Suprema sa pagdideklara kan Philippine Fisheries Code of 1998, Fisheries Republic Act 8550 na sarong unconstitutional, partikularmente na sa 15 kilometros municipal fishing ground. Dugang niya na ingkaso maginlian pigbubusol na bilan pagbabawalan na ang paglaog o paglawod kan mga commercial fishing vessel sa laog kan 15 kilometros municipal waters nganing mas magkaigwanin sustainabling pagsisiraan mga saralit na para sisira kan nasyon. Mientras tanto, pigihinguwaman kan grupo ang mahigot na pagtatrabangan kan mga saradit na para sisira sin lokal na gobyerno nganing maging ganap na lay ang sindang pigbubusol na prosopuesto. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 77? Si batchmate Warren Nueva. Digdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Irga, Sinman, kay Aldren Altesa. Fiesta palan duman sa Barangay Iraya, sa Panuan po ka na buhi, ngunyan na pagkaaldaw. Si Batchmate Josephine Oronan. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Panuan ka na Baaw, Camarines. Baaw, puro na sana baga Baaw. Dyan sa DPWH, 5th Engineering District ka na Camarines, kay Engineer Aris Hermoso, kay Engineer Parco Asinman, siyempre, kay District Engineer Leopoldo Barela, saka kay Dolly Briñas Casiao. Sabi kan saro tang amigang pulis dyan sa Panuan po kan buhi si 3-4 brown out kasalan ini kan mga babaero. Ay na pangyayari madam dami na naman baga mubun na raw. Sabi man ni dating chief of police garo major na ini si Sir Dino Regaspi. Kumusta man dyan po sa Banuan ka na Nabua, Camarines Sur, ki Conchal Manolo-Xiano Luzon. Siyempre ki dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao, kan Santo Domingo, saka ki Engineer Nilo Salazar. San Vicente Sur palan, the Barangay Council of San Vicente Sur in partnership with the SK San Vicente Sur invites all little girls
and goblins, ages 3 to 10, to join the trick or treat for the tiny feet. A Halloween party made especially for our young learners. Come dressed in your most fantastic costume, and don't forget to bring your basket for a fun afternoon filled with treats, laughter, and spooky surprises. The event will be held on October 31 from 1 p.m. to 5 p.m. at the multi-purpose covered court San Vicente Sur, Erga City. Ali po yan ki Punong Barangay Vincent Boyet Nagrampa. Alkalde ka na Libmanan Camarines Sur na si Mayor Son Marpil na nga kung tatapuson ang pagpapaispalto kana parte kan tulay kan barangay San Juan na inaagian kan mga motorista kan mga pagtaraid na barangay pasiring sa Banuan kan Kabusaw Camarines Sur. Aloy nang problema sin delikado sa mga motorista na sambit ng tulay sa halawig na panahon na sinagkapirang mga alkaldina na nagserbi alagad day manatawanin pansin. Kaya man sa pagtukaw bilang amakan Banuanin Milaor si Idelson Moseros Marpil naggiboy ni ng lakdang ang aning pansamantalang matawanin solusyon ang nasambitang problema. Doon pa sa iya naghagad na siya ng appointment kay Governor Elry Villaperte sin Congressman Luigi Villaperte tanganing makipag-ulay sa isyong ini, tanganing matawanin konkretong kasimbagan dahil anta iniman iyon sarong provincial road. Ang pahayag na ini ni Mayor Marpil iyon kasimbagan sarong social media post o vlog. Tapos iniman pong 1,500 na mga saradit na negosyo na tawanin cash assistance akap kan DSWD asin sa sobra sa 700 na mga parauma na tawan manin mga farm inputs gabo sa Banuan kan Sangay Camarines Sur. Mabot sa 4.5 milyones na pesos sali sa pundo ni Congressman Arne Bukid Pentabella na itaw na tabang sa 1,500 na mga negosyante sa Banuan kan Sangay Camarines Sur. Kaso udma sa NATO covered court. Nasa 663 na mga rice farmers man ang natawanin mga banhi asin nasa 56 na mga vegetable farmers ang natawanin garden tool seeds asin assorted vegetable seeds. Ang gabos na restradong kaibahan kan RSBSE sigon kay Ma'am Merna Estinao ng Municipal Agriculturist kan Sangay Camarines Sur. Tawan man in honra an okasyon in the board member Awil Yaguno sin ang nagkandidatong governor kan nagtalikod na 2025 election na si Bong Rodriguez. Dakol po kan mga naghahapot kaining bagong plaka na pinagtataw kan Land Transportation Office. Sagkod nyo yan, mayo man nangyayari, may mga naghahapot, ano ang kaipuhan
na requirements pagkuha kan plaka kay puan panindarahon ang nalulunadan pambihira. Ay naman kay puhan ang problema ka po kay ni ng mga plakang bago na pinagre-release kan LTO, masakit ang proseso. May mga LTO tracker pa kuno, tracker, may QR code. Ang problema kan QR code na pinagtataw, dahil man open. Kaya mabubuisit ka sana po digdi sa ginigibong ini kan Land Transportation Office. Saka dahil mo nalagod aram kung saan mo kukuahon, kung sa dealer, kung duman sa binakalan mo, tapos kung dyan sa regional office, kung digdi sa branch kan LTO, maguluhon po ang sistema, ang proseso. Kaya nga ni pinasuspende baga kan LTO mismo ang sinambit ng bagay pag-release kan mga bagong plakang ini, inutil, palpak. Kumbaga, nalalawgaw sana po ang mga may sadirinin bihikulo. Kung sincero ka mo sa kampanya na bagun ang plaka kan mga bihikulo, dahil nagparapadipisilan ang proseso. Tawiling man na magbayad, kung igwapayanin bayad sa shipping fee o ano. Yan ang problema po kan LTO. Maguluhon ang sendang proseso. Makarayunin doon proseso, tanganing dahil madipisilan ang mga makuanin mga bagong plaka. Pag inopen mo itong QR code, dahil mo na-open, anong gustong sabihin? Tinatawanin doon ng LTO tracker. Inotel ba ng LTO tracker na pinagtataunin do ay pambihira man ang LTO? Dapat pakarhayon po nindo ang proseso, mabubuisit sana kayan ang mga may sadirinin bihikulo. Nagsuya na baga kan proseso nindo, imbis na papasilan, dahil pagparapadipisilan ang mga tatawanin bagong plaka, pigpaparapadipisilan nindo ang proseso. Pag ginapot dyan sa LTO, baka ngayaon sa dealer, kadakol ng mga haka-haka, baka ngayaon duman sa regional office, baka yaon sa national office, sayin talaga. Tultulon nga ni nindo ang prosedimento, tanganing dahil magkasuruya ang mga tatawanin doon mga bagong plaka, saralaan po bagaan sa indong sistema. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Karondang Atan, pasok. Amat kami, Karondang, and maray na agad sa imo at mantagabot ng karantamay. Nawara na naman baga si Karondang Atan. Balik ka giraray tabi, Karondang Atan. Dagos po kita rigdi sa tuyang programa. Go ahead tabi, giraray, Karondang Atan. Go ahead. Pasok. Bagang magtaram si Karondang Atan. So bago pa bagay ni. Pag inaapudan lugod, may boses na dahil nalugod naggigirong ay pambihira. Go ahead. Mayo talaga Karondang Atan, pero nagmumulto ang linya mo. Go ahead tabi, Karondang Atan. Go ahead na.
Pambihira. Sige sana bagaan hilo-hilo ni Karondang atan. Go ahead na tabi. Karondang Philip. Iyaman tabi yan. Iyang dagdag sa ba. Pambihira ta nagpapara wara-wara baga si Karondang atan. Go ahead. Hello. Hello po. Go ahead na. Ay santisima pag-arog na kayan. Pinapataram na lugod, dabo na magtaram. Sige na nga nan, hilo-hilo, on the air na. Ano, pakiton ngod. Pudan man si Senadora Loren Legarda nin mahiwasan na reforma sa ahensya, tinawan doon man niya ang taos puso kaining overpricing asin kakulangan kan transparency sa paplano kan pagpapautob kan mga proyektong pang-infrastruktura. Tinawan na doon pa niya ang taon-taon na issue kan overpricing asin kakulanganin transparency sa pagpaplano asin pagpapautob kan mga proyektong pang-infrastruktura. We are approaching a system that has been left to worsen not just in past years but decades. Pangapudan ni Legarda sa pagdangog kan pinagsasabing resolution na 2026 budget kan Department of Public Works and Highways. Yan dras na pinagabibistuman ang mga hamon na pinagatubang kan ahensya kasabay ka na pangapudan kan tulos aksyon. The changes must not be a mere change of pace but must be a change in systems. Pinunto pa man ni Legarda ang kawaranin malinaw asin siyentipikong basehan sa pagtataunin pundo para sa mga proyektong pang-infrastruktura sa lambang distrito. Nagatao man siya ni na halimbawa kan mga probinsyang may saradit na populasyon asin sukol kan daga na nakakaresibyo nin sobrang pundo mientras na mga lugar na may sobra nin pangaipo iyo ang kulang. Inamin man ni DPW Secretary Benz Dizon na dahil lubos man na maipaliwanag kan ahensya ang presenting formula sinangakong dagos na tatanggalon ini pag-abot kan 2027 ipinahayag niya ang mga magin basehan kan bagong sistema arog kan pangaipo delikado sa kapalibutan asin kakayahan kan lugar na maipautob ang proyekto. We will make the formula simpler, more straightforward, and will really be responsible to the needs of the community, thereby
making it more equitable. That is our commitment to the Senate and to the people, sigon Paki Dison. Pinag-resibi man ni Ligarda ang pangako kan sekretaryo, alagad ipinipirit na dapat puunan tulos ang reforma. We still have time to connect the 2026 budget before plenary. Let's not wait for 2027. We are only halfway through the process, sigon Kiligarda. Pinagtuyaw pa man niya ang overpricing sa mga proyekto kan DPWH, as in pinagsambitan mga nagkapirang issue na may kaaraman sa korupsyon, as in grabing paglangkaw kan presyo sa mga materyales as in proyekto. How can we in conscience work on the budget or affects our signature on an overpriced budget? Hapot man niya. Let's treat 25 to 30% reduction across all DPWH line items as a cleansing step. Tinawan doon pa man ni Ligarda na ang pagbabakan grabe na gastos sa infrastruktura, iyon makapagtatagamanin pundo para sa mga tulos na pangaipo arog na sanakan pagpapatindog kan mga eskwelahan, asin makakatabang sa pagpuho sa haloy ng kakulangan sa edukasyon. Sa pag-inspeksyon man kan Department of Interior and Local Government, Secretary John Becremulla duman sa New Quezon City Jail. Pinasirip kay niyan posibleng pagdaran kan mga individual na sangkot sa manumaliyang flood control projects. May 5 double check beads, lababo as in CR ang dapat ang lambang kwarto. Hiwalay ang pasilidad para sa babae as in lalaking detainees. Iguaman in laundry area, chapel, as in receiving area para sa mga bisita. Sigon Kirimulya maabot sa 200 na personalidad ang posibleng makasuhan, kaya pinaghahandaan na ninda ini. Ano tagaro pinaghahandaan paan sa indang pagbubugtakan, mientras na mga normal na taong nagkakasala iyon mayong arog kayong espesyal na kulungan. Nagraray na ninyong mga ipagsusulit kamo. Nagre-ready na tulos ninyo ito kulungan kito mga korapto. Bagong facilities na po yan kan Quezon City Jail. Kaso lumang building, overcrowded, congested na po ang mga PDL, mas pinadakulas, hindi nakulaan po ang presuhan. Di wow, iba talaga pag mayaman. Only in the Philippines. Mana po kitang 36 minutos, makalampasan ang alas 9 ng pagkaaga. Nakipag-ulay naman Senador Arvan Tulfo sa mga legislador kan Ukraine tanganing tukaron ang pagpapakusog kan kooperasyon sa depensa. Kalakala na sin agrikultura sa pagultanan kan duwang nasyon. Babalik si Karondang Atan, pasok. Ganda ni. Ay, pambihira ko. Pati si Karondang Atan. Go ahead, Tabi, Ate Glenn. Okay, garo day ako nakapunbok dyan. Iyo man, kundi si Karondang Atan kaya magpaparaisip po, ta subag upa baga ito. Sige, sanan, hilo-hilo. Wara kayang talkback, Karondang Philip, warang talkback ako, igwa akong monitor. Tinawan ko pero nin sa cellphone, warang talkback. Tinawan ko nin talkback, kundi garo, dahil mo nagdadangog si Karondang Atan. Ayan lang. Bueno, Karondang Philip, si Baador at siyan makaulay niya to si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib.
in connection kay ito bagang nangyari kasudma na talagang pinagkukondina na or na kan inyo JP ini pong nangyari baga na pambabadil sa saron niya tong tugang sa profesyon dyan sa Partikan Ginubatan Albay kasudma. Nagkagawa nga nin press conference kung saan itong mga posibleng mahapot kan media in connection kan nasambit ng pambabadil yaon sa Camp Ola sa mga oras na ini karon Dag Philip. Kaya tibadat siyan pa makaulay niya to si Mamalu Kalubakib ang tagapagtaramkan PRO5. Pero ang nangyaring ini, pinagkondina na kan KBP Albay Chapter, KBP Kamsur Chapter, inibagang nangyari kasuod na asin ining hot pursuit operation, pinagsagido kan mga otoridad para po sa nangyaring shooting incident dyan sa Partikan Maharlika Highway, Purok 3, Barangay Morera, Ginubatan Albay. Alas 9 aga kasud na kung sa ininibagang biktima, ining si Noel Belien Samar, 54 anyos, may agom, local media practitioner, affiliated ini sa Kadunong ITV and DWIC Karondang Philip. Pinagdara siya sa ospital, nagpapaumay. Pero ito, di ba kayang media pinaluwas ini kuyan nagadan, sabi nga ni Mamalu Kalubakib maging responsable ang mga miyembros kan media sa pagpalawas kan informasyon, buhay pantabo pero sa bareta ginadan na. Oo, dahil mo na paggadanon, pagbuhay patasala yan. Sala, ano ba kaya naninginot na sa pagpalawas kan mga informasyon? Fake news yan. Sabi ni Kuyan Mamalu Kalubakib, maging responsable ang mga media and press na magpaluwas kan bareta, lalo na sa social media, siguraduhon kung totoo ang informasyon. Iyaon sa ospital, tapos itong bareta naglataw kasudma, gadan na, pambihira. Kaya dapat maging responsable ang isa man pong kabuhan kan media. Mientras tanto sa lado karon Dag Philip kan Philippine National Police Pamananggad, dako ng operasyon ito nangyari baga ka nakaaging banggi dyan sa Partikan Bulwang Baaw, Camarines Sur. Kung saan matrayin po ining anti-illegal drugs bypass operation. Pinagsagibo, pinanginutan kan CSPPO bilang lead unit, ang sendang Provincial Intelligence Unit, napideg, Baaw MPS at Sinpideya, kaibanan ang Special Operation Unit 5, kung saan nagresulta ni sa pagka-aresto sa Sarong alias Topi, 50 anyos may agom, residente kan Bulwang Baaw, Camarines Sur. Matapos magbenta kan sarong Hitchell transparent plastic sachet na may laog, suspected shabu na minatimbang 10 gramo, asin pinagbenta subot niya ini naman sa pulis na nag-aktong pusher buyer. Nakuha pa ki Topi sa sayang posisyon, tulo pang pidaso kan not-tied transparent plastic bag, ito bagang kaagang yelo. May laog ining shabu, asin may gabat na 397 gramo, nakalaog sa gray black sling bag. Nakuha pa ang 500 peso bill na ginamit bilang bypass money, asin 10 pidaso kan pig 1,000 baga na budel money, kung saan yaon duman sa laog kan sling bag. Kasabay na nadakop ang polisyan tulupang pagariba ni alias Topi, pinagbisto na alias Archie, 32 anyos, kan Iriga, alias Sanjo, 49 anyos, kan Iriga, alias Juan, 37 anyos, kan Banawaan, kan Nabwa. Kung saan anas ini soltero, nakuanan man kan pinagtutubudan droga sa sendang posisyon, asin pang kagabsan, 414 gramo ang gabos na nagkakuroang droga, ang gabat, nag-abot ini sa kantidad 2,815,200 pesos. Grabe, dakulang kantidad ini kan pigtubudan droga, karon Dag Philip. Dikit na lang, 3 milyones na ang kantidad, pambira. Pero ang ibabaga atigli nagahapot, sa niya pigdadara so kwarta, tapos so shabu. Kuya ini, for safekeeping ini, paini baga ebidensya, karon Dag Philip. Ayo kundi ano nga ta pagkakatapos, ang iba luwas laog sa kulungan.
Yan nga ni, depende kung ma-technical itong operatiba. Maselan kaya ngunyan ang mga kaso sa droga karon dag Philip. Naikuyan mo na, yaon na sa korte, pag nahanapan nin teknikalidad kay itong defense. Ini pong kuyan na mga operatiba. Maski duman sa mga witnesses, saro pa yan, kung medyo mapasala ka kan testimonya, ula ang kaso, maski pa yan sarong sako nin Shabu, nababaliwala karon dag Philip na di-dismiss ang kaso. Ngunyan ining nangyari ini dyan sa Baaw, dakulang accomplishment sa lado kan pulisya, lugod ay ini mahilingan din anuman ako yan. Problema kan korte, tanganing di mabaliwala itong espertos kan operating team. Tanganing magkadarakop ining personang ini, 4 na persona, as in imagine 2 bilyones na kantidad kan pagtutubunan siya buwan na ako agikan sa Senda. So ini kuyan ini pinagsasaray hasta sa day napatapos ang kaso karon dang Philip. Tayan dakulang ebidensya laban duman sa nagka-aresto. Igwasin danin ano kayan kung isayaan na nasa pag-custody kan nasambit na mga kuyan items. So dakulang accomplishment sa lado kan PNP di po nangyari gini takun ini na ibariwas adigdi sa rin kunada area. Talagang dakulpan madadaniran kan nasambit ng bulto kan droga na nagkakuro ka nakaaging banggi dyan po sa sarang operasyon sa paaginin bypass sa Barangay Buluwang kan Baaw, Camarines Sur. Sabi ka ni Batig, linibalik sa Tokhang. Ay abana. Yan man ang nagigirumduman kay itong panahon baga ni former President Duterte. Talagang kay ito naglaylo, nagkulpa ang operasyon kan mga tawong ini na involved sa droga. Talagang kay ito dadagusan ka. Ano isay man na arestado persona, lalo na kung medyo malayo na ang hiro. Maluwas na lang sa bareta, nanlaban, gadan na karundang Philip. Pero sa kunyan, talagang dahil nakakasabi na medyo maluwag. Kaya talamak na naman ang operasyon sa droga. Ang problema pati sa kunyan, pag-arubaga ang gobyerno, mas sinatawanin na garo pagsuporta. Ini pong mga nagkakadarakop sa bagay, may kuyan yan. May poder man sila, may pribilehiyo sila sa tao pa man yan, maski yan mga suspect. Alagad, kadakol kan mga nagkakadismiss. Ang problema, ang pagyama sa luwas, balik man giraray sa sindang dating gawi. Maray kaya, nankulungan ka mga nadakop sa droga sa Pilipinas, daraon sa ICC. Ay abaana. Tanganing pag nakaluwas, duman sa ibang nasyon, bako digdi manggulo sa Pilipinas. Ay abaana. Makonsuelo pero ano iba na nagkakaaruyam na pa, dakula na dadanyaran, ano daw may kumarag na kayang lugod, tanganing matundo na ang droga digdi sa Pilipinas. Tapag ang sarong tao nakadroga, pwede makakumisaryan ng mga krimen, panggagadaan, panlulugos, o kung ano pa man. At iba ang kaisipan kan mga tao na yaon sa influensya kan droga. O kaya Tiglin, magpagibunin kulungan sa tao nin kadagatan. Kuyan, duman sa Palawan, igwa kayan. Karon daw Philip. Dahil, maski dyan sa Masbate, so mga isla. Iyo baga, duman sa kuyan, sa Palawan, igwa kayan. Ang mga preso duman, bakong dahil nakaselda, yaon lang sinda sa luwas, yaon sa field. Tawara ka bandudulagan, yaon ka sa tahaw kan kadagatan, nakaisla itong kulungan, karon dag Philip. Makadulag taman, maringani kung kaya kan sa indong resistensya kan sarong PDL na maglangoy hasta duman sa balyong ko yan, Pampang. Pero kung nasa tao kan kadagatan, yan ang problema. Kaya difícil. Maski sa mga maberesita, difícil karundang Philip. Pero digdiso sa tuya, depende na lang sa presentasyon, asin dapat ang protocol, ang SOP dapat masunod sa lado kan pag-operate kan mga operatiba.
na dapat dai dyan maging question, dai magkaiguan in nabutas ika nga na mahiling ang korte, tanganing i-dismiss ang kaso. To sayang kan kuyan espersos, sayang kay itong intelligence fund, sayang kay itong pagpirot kan gabos na operatiba, maskin ito mga mandatory witnesses, tapos madidismiss lang ang kaso. Sayang, or na kung bulto na ko araw itong nangyari dyan sa bawa, asin ito mga nagka-erinot pa ng mga milyones ang kantidad, sayang kung i-dismiss lang kan korte. Saan man da nagdadagos ang intelligence fund na yan? Siyempre ako yan. Sa indang operasyon, siyempre magastos ba yan? Ang pagplano pa sa nakayan, mga ngayon po ito mga asset na dapat na kuyan, bayadan. And itong sa indang operasyon, karandang Philip. Ano iba kaya pigahanap ang intelligence fund kay Vice President Sara Duterte? Ay, abana. Iba man issue ito. Okay. So yan, Philip, ito yung dagdag na informasyon and padagos na pinag-ulayan sa ngunyan, hindi man ang ganda nangyari dyan sa Albay, itong taga-media na pinag-badil. Kung anuan na bilog na istorya kayan, tibaad ba kaulay niya ito si Mama Luco Lubakit? Bako na pala niyan, Albay may buhay. Kamagin? Bako ng Albay may buhay, ang gustong sabihon ngunyan. Ano na? Albay may mamamatay. Aday mo man, buhay pa man ang tao. Pigagarada na tulos gani. Ay, abana. Okay, so gikan sa location, yan ang sa tuyang barata, Glenda Biares na po. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Smart
Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pili ang masarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Street, Barangay Mall, Gubat, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak mo na kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng Guwasi Anthony Cooperative. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sucat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Besenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odabar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snacks, sin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitata na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa, igawa na lang kita ang 3 minutos, antes po kita magpaaram.
Basahon ko po ining dapit sa nakipag-ulay na Senador Erwin Tulfo sa mga legislador kan Ukraine tanganing pag-urulayan ang pagpapakusog kan kooperasyon sa depensa, kalakalan asin agrikultura sa pagultanan kan duwang nasyon. An bilateral meeting na pinag-atindiran in the Ukraine Parliament First Deputy Chairman Alexander Komienko, MP Licia Basilenko asin man MP Alexander Sanchenko yun nangyari kasabay kan ikasin to 51 ng Interparliamentary Union Assembly duman sa Geneva, Switzerland. Sa nasambit ng pag-uurulay kan nagtalikod na Domingo tinawan doon ni Tulfo ang suporta kan Pilipinas para sa Ukraine dapit man sa nagpapadagos nindang laban o gera sa Russia. Nambit pa man yan ang Pilipinas arog kan Ukraine iyon nakakamati manin mga problema territorial sa South China Sea. You are not alone. We do understand your plight. We do understand your situation. At this very point, sigon Kitulpo, Vice Chairman kan Senate Foreign Relations Committee sa mga miyembro kan Verkhovna Rada, ang unicameral parliament kan Ukraine. Philippine government is sharing the same opinion and idea to support you for what you are fighting for. We are against foreign aggression in our nation, just like you, dagdag pa niya. At pinahayag man ni Tulfo ana sa iyang paglaom sa na matapos na ang gyera sa pagultanan kan matrayumpo na negosasyon, pangkatuninungan sa pagultanan kan Russia in Ukraine sa lalong madaling panahon. Tinanggasambit pa man yan epekto kan gyera sa kinaba na ekonomiya lalo na sa presyo kan gasolina sa ibang produktong agrikultural arog kan trigo. Bilang kasimbaga nagpasalamat ang mga Ukrainian MP Tulfo sa pag-aatod nin suporta sa gobyerno kan Pilipinas para sa indang nasyon dapit mandigdi pinag-imbitaran manindaan senador kan Pilipinas na magbisita duman sa Kiev. Sa pag-uurulay pinag-swestyon man ni Basilenko ang posibilidad na magbugtak nin sarong special na trade envoy hali sa Pilipinas pasirin sa Ukraine tanganing pakusugon ang urulay pang ekonomiya kan duwang nasyon. Inawan doon pa man yan na mas pinakusog na pag-uurulay pangkagabsan iyon maging kapakipakinabang sa parehong estado kailan ta makakatabang ini sa Pilipinas na maka-access sa merkado kan European Union asin sa ibong na lado makakatabang man ini sa Ukraine sa liwat pagbangon kan sindang ekonomiya. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyong pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares asin man Jonathan Oliva, Raquel Caceres, Rado Technical si Engineer Abelindo Naturalian sa muya pong Chief Technician sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Barasen nagpapadyos mabalos kan sendong day sawang pagantabay.